Takas itilintag iti nasantuan asurat tilinan ti Biblia digitoy nga mabasa kas na inspirituan a palawag. Mabasa iti Roma City iti 12. Iti kasta nga rod iti lintag na santuan ket ti bili na santuan na lintag ken na imbag. So di kita kapsat kas iti lintag ti na Diyosan a sursuro. Iti mabasa iti Hebreo 9 iti 22 ket iti mayalubog iti lintag nga ngani isu amin a banag maguguran da iti dara ket nawan iti dara a may parukpok awan met iti pannakasubbot. Isu nga da iti kabsat nawan daytoy a dara nga ibagbagana iti ebanghelyo awan iti pannakasubbot iti basol. Tala iti manubot iti basol tayo nintay aramiden sa kimaten iti kay papanan digitoy asursurat tay isu iti bagbagana ditoy nga dara. Tanagado digiti pamaneknek nga isu daytoy ti dara a manubot anay waris nanipud iti kinimwisis ngayon waris na iti dara iti baro a tulag isu metlaeng iti linaon iti Biblia. Kas mabasa iti Hebreo 12 iti 4 di kay pay nagsagaba hangingga iti dara asimaranget iti basol. So di iti kapsat awan pay iti simaranget nga kastoy a pamayan a dara. Tay iti pakayaywan lang iti naduma iti pamati dalaeng dara iti animal. Ngaman niya ngay iti nagakem dayta adara. Isumot lang iti Levitico nga nagadu a mabasa ijay ngay bawal da iti dara. Dara ti animal kani iti naduma pay nga sursuroten da linteg anayin lubungan. Ngamit kay papadan iti linaon ti Biblia kakabsat ko digitoy na inspirituan. Isu nga nagduma na santuan kasadda a mabasa. Isu nga digitoy no sukimaten tayo kas mabasa iti Hebreo 9 iti 20. Kinunana daytoy isu ti dara iti tulag. Isu gayam daytoy ti dara iti tulag. Handa maawatan iti naduma kakabsat ko anya ngay nainlubungan laeng tada kadakwada. May panggep lang ti hayop unanyad ta nga panaka awat da iti pamati nga imbilin iti Dios may papan kada kayo na ita timbaga na idi nga digiti lang alagadin da. Ngam nasikimaten tayo digitoy asursurat ababalaeng digitoy iti kay papanan na no digitoy alaen tayo lang iti gusto kay papanan na. Iti mabasa iti Piso 3:3 tagapu iti paltiing naipakamu kanyak iti palimed kas insurat ko ti ababa asao dayta tinsao idi na Apostol Pablo nga babalaeng iti asursurat babalaeng abalikas nga isu ti may palpalawag laeng digitoy. Sabali mo iti naduma kapsat iti palpalawag da nagduduma han nga alaen da iti wastong kay papanan digitoy asursurat. Ta kinunanang rod iti Piso 3 iti 4 ano basain nyo mawatan nyo iti pannakaamok iti palimed ni Kristo. Anya ti palimed na digitoy malang ti palimed na anay surat iti linaon iti Biblia. So di kita kabsat kas pamaneknek iti napudno magpamati. Tadi kita dadto kabsat no addada iti pamatin isulaeng ti pandayak akay digita apamati da. Riniverse da iti adda alinaon ti Biblia napanda iti sabali nga panagipataros
Isong kapsat ko gapo digitoy siguro maawatan yung ta Ilocano ditoy nga padak nga taga Kailocanuan. So digitoy iti pamaneknek nga awaten tayo iti kay papanan na. Digiti daddo nga kapsat digiti daddo nga mangisursuro isuda lang iti agigem iti Biblia. Kasano nga kapsat no haan kosto itinda parigi pataros di ka kaasi digiti membro da. So digiti kapsat iso nga riingan tayo digiti nakaturog apan panunot tayo alaen tayo ti gusto akay papanan na. Iso nga digiti kapsat napapateg digitoy nagturong iti Dios ket adalin nyo kapsat digitoy napapateg akay papanan na. Ket agyaman na kapsat ko yan anos yo nga agbuya daytoy nga innak yasasideg kada kayo gapo iti Facebook. Tadigiti daw mamamalay-balay da unan niya itinda ibagbaga. Ngam di kinapuno na kapsat digiti laeng kuma tintayo so kimaten digiti linaon iti Biblia. Ket agyaman nakakapsat ko digitoy ti Dios Ama manakaw nin sa amin. Amen.